Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, hintay ibasa ti Santiago 1, Kapitulo 12. Nagasat ti tao nga agtalina ed anatibker, baya ti panakasuot na. Ngamin, no agbalegi, awaten nanto ti bala nga ti biag nga inkari ti Diyos, kadagiti agayat kan kuana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Oy, timyo nga ding. Nagmamayat lagi tim mula mabrokolya. Manula siguro ngal daw ti orayan, mabalin naman nga apitain. Un manong, barang intun umay pa nag-aapit. Maranaan ko mati mayat a presyo. Tapno masubot mata dagiti nagastos. Kada kayo ngay, kumusta mo dagiti mula yu apit chay, manong? Nasayat matating ko. Dandani akmat ng agapit. Agam amangan no umununa ka basit nga agapit ngam siya. Kastaya, manong. Kastoy nga ron ti aramidan ta, manong. No bilang tasyak ti umunang agapit iti mula na, tulungan nak. Kaya't kastamot kan ka. No si kantumot ti agapit iti mula na, umay kantumot tulungan. Ayos datang imbagama, ading ko. Ay katuwa na mayatak. Day tamot lagayam. Ay nananang, bakit? Kasalungatan lagi ti mulak anating. Sapay mabalin ko kuman nga apitan lagi jay. Ngam kalat mo pinakastoy ti panawin. Nakadun tinasayang no bilang laing. Wen nga rod lakay. Sapay isula ang tipang namnamaan tayo apagbiag tayo. Ala, ikararag tayo laangan. Asapay ko mata saan amaan dagiti mula. Tinapatag ita, saan tayo kumang agsaksakit? Gapu iti madi, apanawin na ita. Ngam nanang, sayang lagi ti gastos kan bambanog ko. Kasano pa'y itan? Agpada tala ang anak pukawan, manong. Dakkel apukaw ta. Ninamnama ta makasubot ta. Ngam, awan mo ten mailako ta. Tauray pangalaan ko maitipang sida. Awan pa'y. Dahil nga ron. Sayang at talaga. Sayang at talaga, tatang. Sayang ti panahon. Gastos kan banog. Awan nagmamaayan na. Ay na, di ka kadiagladi nga et paraw. Di ka maupupay. Padasa manan na. Barang ditakan to na makasubaot. Agtalag kay ti Diyos ang manangasay. Ala, bagamkit di ti gayam mo. Tapadasan niyo manan ti agmula. Ay, sige, tatang. Ibagak to nga rod kan kwa na. Tagmula kami manan. Manong, nung ay padasan tamanan ti agmula. Barang iti may kadwa na gundaway, kat di tatanto na makabawi. Jak ko man kayat, tamangan no maulit ni napasamak. Hangam sige, kat no bilang kasjay tumanan, talaga man jakon. Ay na, wala ang abulan tinapalabas madipod pa nagbagyo na. Simublat magtidiag sarday atudo. Iso aday jay, sigurado lakit di anagadumana na mula tinadadaal. Huwag nga raw kaka. Sapay kamulmula laang dagiti anak ta. Hindi na minsan lang alawas. Nayon lakit din ang mairanran na ti madi apanawan iti panagmula kan panagapit da. Sapay do ti anak ko ti maupay kat dandani sana maiayaw. Piyakan ka akaka tanalakam nga maiayo ni tembiyong nga anak mo. Si kalangan ti agmula, aning ko. Talaga adyak kayatin. Sayang lati banog. Panawan kas kadagastos no isuntumot lang ti pagbanagan na. Angam, kasanong dagiti nabatbati a similya, manong? Sayang mat, no saan mo nga imula, madadaldalaeng. No kayat mo, itad kulangan ka na ka, tasikan ti mangimula. Sigurado ka, manong? Wen, anwag kumangay. Sayang lang Sana say-sayat langan ngay padawat ko.
Kastoylangan manong. Alaak ti similya, ang bayadak kada kayo. Taginastusan yumat. Napanan ka di manen ti amam, arian apok. Diyak ka mo, Lola. Uray siya. Itay ko pesap sa pulan. Ta dumawat ako mati kwartana. Adang amin babayadan mi iti pagadalan inton bigat. Kumusta ngay, manong kundi? Malablabsak nga ron tay gardinyo, kat nagsayang. Madlaw asan anas asikaso, ta nakaruruutan. Apay nga minulinisam, tapno mula ang manen. Awanan. Si maduta ko na rin ko. Sana balit, kanayon nakmat na makatsamba iti sugal. Umanayon na niya pangalagi ti pagbiag miya sa nga pamilya. Si kalata na, ti mangituloy nga agmula. Basta adjakon kaya ti agbanog. Senton kon, mabagyan tumot lang. Di sayang, tinagado a sakripisyo. Pipiyapay ti sugal na itugawam lang, nakakwartakan. Nay, papanamanan, nakasapsapa. Kasla ka na yun nga na napatagunay apagnam. Ay, talaga nanang. Napatag kas itibiyag. Kat siyempre, rumwarak mananatap no agbiro ka kiti pagbiyagan. Ay na, amaw, sugal manan. Kat wala nanang, tapno amuyaw. Dahi ta itan tinalaka apanggedan. Ay awam maun. Di mula tultuladen ni Timyaw nga nakaananos nga gargarden. Iso nga ita, malmalpasa ti patpatakder na abalay da nga agama. Ay, wala ta nagagatgat nga ron. Na, ta sumungbat pailaan. No kunam nagagat, kas mo malaimbaga di tabagem asadot ka. Kala at matan ang nagbaliw ti anak yo, nanang. Saanan akas idi. Ano adda pagkasapulan, uray anya at trabaho basta limpyo. Sigilat ta. Ang manipod na upay, gapo kadagiti napasamak kadagiti mula na. Ay, awan matan. Kinaykayat na matan ti makisugsugalatan. Ay, mo pa iti day siya tao. Ay, awanan. Isuki din ti pagsaksakitan ti ulaw. Isun sa ti mangdagdag iti panagkapsut ko ngay nana. Nanang, ag-exam kami inton umay alunes. Diyak pa'y nakabayad. Sapay 4th gradingan. Ay, win nga rod, anak ko. Ang awan mat nga rod maitid ko. Bayam, kasaritak to ti amam inton sumangpad. Barang adda maitid na. Nanaindang, adda ka didita ni manong kundi. Ay na, awan manan dito'y day siya tao. Dandan di saanan ang mata tao dito'y balay. Takanayon nga ijisugalan ti ayan na. Kasta ka din, nana. Unay matan ni manong. Ay, napadasan na lang tinangabak iti sugal. Ay, awanan. Ay talaga. Nakakaasipay kit din dagiti aginana. Tadanda ni awanan maipaima na kadakwada. Inton mga bakit isugal. Put-put-putan na mula ang tinapangabakan na. Tay sumala ang isugal na tumanan. Kuha kuman, nana. Ayabak kuman ni manong kundi. Takaduan mi nga agapit kadagiti mula mi anateng. Tay supay kumamot titangdan na. Tapno adaitad na iti pamilya na. Alah, bayam. Kay bagaktukan kwa na inton sumangpad. Tatang, kasapulak ti kwarta. Kasanak pa yan nakabayad iji pagadalan. Naimpagkit din ta pinag-exam da. Nga uray jak pa'y nakabayad. Iso nga alan at tatang. Ikanda kun ti pagbayad ko. Kastaya, anak ka. Mano ka diti masapol mo aya? Uray iyan anayon a 5,000. Tatidad duma, ibulsak. Anya? Ay, oray na tapay la pagbayad mo ti unam. Tatidad duma.
Iso pa lang ti pangalakit isugal ka tani. Naabaga ki dinaminsan. Apay nga min adiyo pala isardeng ti panagsugsugalyo. Tasaan mo't ngagnanayon ang mga abak kayo. Sa maysa, no talaga mo't laang aday ta ti pagtaudan ti swerte. Apay nga rod ngaging gaita. Agrigri kat tayo pa'y laong. Ha? Ala, bayamanak. Ikagumaak ti amin tapno lumung autumutang ti biyag tayo. Ay na, malamin akong lakay. Nagpigsa tulo. Sapay naganot agdad-dad dito balay. Wan nga ron bakat. Daytoy etanti kong kunak, hindi pa'y laang kunday. No tinultulad mo ko man itim yung anagagat. Diyan ko mamalimpyo apagyanan tayo ita. Sana kas iti da ito'y anagado tagtagtad. Kita man, malayos tayo dito yunag. Mabalin sapay kaya di apaglanguyan ng tisida. Sana bali na. Abdanton. Santo na kastoy ito'y balay tayo. Naputa ikagumaak to na papintasan. Ay na, kanon tupay ngay. Bakit akon? Abangan no jakton maabutan day ta nga ibagbagam kunday akon kunday. Ay na, malamin ako na yan. Jaksan kabalan tilamin na. Ay na, day ta, di kong kunakeng ka. Anya ngay ita, magsakit ka lang nga rudan. Sino nga ita ti parigat ang mga sikasukan ka? Ay, awam maun. Amangan noomon una ka pa'y ngam itisyak nga inam. Iso nga ela, kabayatan nga gang agas ka ba'y, agamiris kan. Oh, Manong Kundi, kumusta kan? Kastoy, nasayat mo naimbaga na kon. Nasayat mo't no kasta, Manong. Kat anya nga ti planom? Talaga ka di? Adimon kaya ti agardin? Naimbag ka pa yaring. Napintas kan dakkel to'y balay a pinatakder kan dapay nagatang mo atrak. Un Manong, dagita amin tinapnapanan dagiti nagbambanugak iti garden. Dagita ti bunga kan bagas tinaglingling atak. Anyan, agbabawi akitan natin ko. Naku ba sinasayaat kan nagibibturak. Nalabit. Napintas kumamot ti biyag ko itan. Agraman ti pamilyak. Wah, Manong. Day tatiga po na. No apay adamdamagak no anya ti plano yo. No kayat yu pa'y ti aggarden, winusaan. Tanusan, ay kat gatangak lang ti garden yo. Tasyakon ti mangituloy. Tinaanos nasaya ti pagbanagan na. Kat aramatam matipig sa kansalon at mungag trabaho para iti pagimbagam, kastamat iti pamilyam. Papagayam, ditaan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.